nogo thana se muchungya. Thana muchungya bolte ang kunu jora thana bujiya. Kebono sai bo. Khe phung kaham jotono no phano hai lamsogo norokno tini ani vlog o. Khe chini khe tini oro last day. Tini chini paithak din. Chwng tini thangpai sinai nogo, ani cherai kusugo hostel o tongwi kwlangwi chwng nogo thangpai sinai. Khe tabuk khai chwng phungni mairok chai paikha. Miyani bara bwrwi bai mai chai paikha. Hwnkhe ani mood kisa hamya tongo, bagwi video rok haino khaina muchungya khaima tongo, tangwi hwnkhe vlog khaiya balok se bani. Tabuk tamo mui chanai, mui khe teibo tongo, gangla rok tongo. Tabuk first manwi hui paigranai, phungni mai chamani manwi hujakya kho, manwi hui paigrana, tarpore ani vlog kisa edit khaina. Khe bo khe mai chai duty thang paikha. Seler oro bo haino tai se room bo chikon chikon ekdom kesep, bathroom bo paisukha ang norokno bathroom phunukha, bathroom ekdom aswk kesep. Mane kesep bolte nosto mama oro quarter, omo quarter kwcham bwla ekdom kwcham. Sakani twi tanki bo choliya, hwnkhe oro tanki kotorma kaisa dajak, aboni bagwi kisa jaga chaya hai tongkha, toilet ni doga bo soi maya. Nini tangma tabuk bathroom phunukha, manwi phunuknani ang tabuk oro. Bathroom naisingdi. Bisingo tanki kotorma dajak tongo, omo toilet ni doga omo tai soi se manliya. Aswk twi joto hamya mano naisingdi. O manwi hugrana, manwi hubai khe tamo mui song nainai. Ani bwtwi rok tamo khe tongmani naigrana. Aram suka oro phai borok hopung sapung mobile o mang kwlwk laijak ani bwsarok ma naisidi. Mobile addiction wng suka ani bwsarok aswk khe mar wng bai khe. Miya. Ang nogo thana se muchungya. Thana muchungya bolte ang kunu jaga thana muchungya. Ang saichung kaisa jaga o thangwi saichung ekdom niral santi khe tongna muchungmani. But kebo ani feelings no bujiya. Tei tamo khainai? Ma thangsinai, ma tongwi sinai tei. Kebono sai bo problem solve wngya hwnkhe bo. Ani kisa mood hamya wng tongo do, ani nogo kisa problem wng tongma bagwi ani mood ekdom off se, abagwino. Tamo songsinai, miya khe sapung thokni mui chamani akai sukha. Kisa mui borok khlai chanai naigina tamo chajaknai. Gangla rok si, gangla ma kok kok paio ani bwsai bo. Hwnkhe manwi rok songpaikha, tabuk diborni koita tamkha. 1:30 tamkha, 2:30 rogo chwng ongkhornai. Tabuk mai chakhana, mai ongkhor tongkha. Miya daily daily thokni mui chamung nang aisukha, tini khe tabuk kisa muya buduk bo khairwmani mai chakhana. Chwng mai se chana soiya. Hai norok mai chaya da? Ha? Tangwi. Chini boksa. O jwrabi rok chaliya da norok? Ha? Miya pi. Tabaniya. Mai chagrana. Mai khurui kha. Borok chaya phone saichung se masa bobo. Ani logini bo duty o thangjak. Gudok. Muya gudok. Muya aswk chana muchungo ang. Aswk thokjago muya gudok ang bwtwi. Bwkha thokjago hwnwi hari ano kwkhwrang pai rw phaibo ani bwsai bo. Kisa rest khai, tarpore chwng ongkhorlai sinai ta. Chwng tabuk jotono ready wngjak, gari phai tongo. Tabuk gari orono, oroni bai, oroni gari bai Montfort hostel jora thanai, arono simi chini yang ni auto bai thanai. Ani buphrangjwk bwsajwk bo hostel o phainai bwla hwnkhe bongni auto bai thanglai sinai ta. Ready wnglaijak. Hello. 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 Hwnkhe chwng tabuk chini parani gari kai paikha, kaui chwng tabuk para thang tongo. Tei tabuk oro tabuk khe chwng chini Podumura bazar o sok paikha, hwnkhe oro mwkhwtwng bwchwlwi kisa naimani. Tai yango Christy songno twlangna hwnwi Christy ni bini amano naisingjak. Ang khe oro Christy bai bono jolirwi tongo, chekrwgwi tongo bono. Sprite nangna hwno hwnkhe ba Sprite khariya khariya hwnmani bini juta rok khugwi khitar rok bai bo. Khe bini ama khe bazar hati khai tongo. Sok phaikha chini humo, chini nogo. Andar, andar, andar. Ba, aste aste khaina rwngya da?